Este es nuestras perlitas bronceadoras que se estará lanzando mañana, así que ya pueden hacer sus pedidos. Estoy aquí para mostrarles. Vean, esta es mi oficina. ¿Qué les parece? Está precioso. Vean, este arbolito está bello. Me encanta. Vean sus flores, están hermosas. Toca el sol.
Nueva casa. Sistema de riego. ¿Listo? Y más. Quedó cochinito. Vean todo esto. Son las hojas de las flores. ¿Vieron? Ayer hubo un viento fuerte y hizo esto. Wow. También botó agua. Vean ese árbol que tenía muchas flores y ya no hay. Solo hay esto. Tarararán. Muchas hojas aquí. Y también la mesa. Ok, eso es todo lo que ha quedado. Luego de la lluvia.